Despierto con las voces que me hablan desde el interior de mi cuerpo. No se detiene el tiempo, ni mucho menos con el poder que traigo en mi voz. Tan potente y ardiente, traigo los flows tan calientes, tan crudos como las eras glaciares. Soy el poeta oscuro que resurgió del inframundo. En mi libro necronómico tengo las facetas de mis creaciones más atroces y celestialmente malditos. Con los pergaminos del universo extenso, oscuro y siniestro de los tiempos antiguos. Mi pluma marca y redacta historias tanto de vidas, de poesía, de vida y muerte. El odio puro que resurge dentro de mi cerebro, cuerpo, alma, y corre la furia y demencia por mis venas. Guerreros ancestrales, angelicales, bestiales, abominables, seres, deidades y criaturas. Cuando los demonios solo miran a lo lejos, con temor y miedo de que los devore, pues ellos también han vivido en carne propia. Cuando a su famoso Judas derramaba lágrimas de misericordia, hincado de rodilla, muy perra, pidiendo por su asquerosa alma, mientras que le arrancaba la lengua y la mandíbula, mientras los demonios solo gritaban de alegría, mientras yo los pulverizaba con mis barras escritas sobre su frente, que los dejaba como delirios y paranoias, mientras soltaba el efecto Lucifer, mientras al ver como los ángeles caídos rogaban por mi alma, mientras con mi tranquilidad y calma desmadraba a sus famosos jinetes apocalípticos con un estilo sádico. Hasta los que dijeron ser inmortales acabaron devorados por mi sed de furia y rabia, mientras les rebanaba la garganta con mis garras, mientras que el Belcebú huyó y se escabulló sobre lo más oscuro del Averno, mientras Cthulhu trató de frenarme, no pudo con mi ataque poderoso y mortal que le arrancó el corazón, mientras grita y gime cuando devoro su órgano mitad, mientras el poder de Ashura lo absorbí como humo de tabaco. En cuanto golpearon fuerte con el poder de mis manos, abrí y partí el mar como Moisés. La gran energía y fuerza que cargo como destructor de cielos, de tierras, de mares y infiernos, causando maremotos, mientras navego a la deriva en este mar de lava. A la deriva solo se ve envuelto de almas gritando, sufriendo, mientras que Cronos, que hizo hacer un trato, quedó siendo solo restos de polvo esparcidos por el aire, al ver que este mexicano lo calcinó y lo absorbió junto con los demás en el núcleo de su corazón, donde está el núcleo elemental de la maldad infinita, mientras mis escritos son como el exterminio de sus mundos, mientras traigo las cabezas de sus dioses y reyes pegados en mi bandera mexicana, verde, blanco y rojo. Traigo manojos de ritmos fluidos de mi maquinaria cerebral y un estilo de rap tan brutal y devastador que es el horror hardcore. Soy aquel rapero mercenario endemoniado, listo y preparado para causar el terror a cualquier hijo de perra. Traigo guerras que transmiten mi pie como la doble H también. Traigo la esencia y la potencia, esto es el rap macabro, oscuro, tétrico, maligno, poético, maquiavélico, enfermizo, que dispara mi adrenalina a la demencia extrema y sobrepasar las paranoias. Traigo la crema del rap underground, aquí suelto caballos de Troya sobre el arte de la guerra. Zum zum bang bang, suenan los balazos y disparos y putazos que explotan como protones de choques galácticos, con el olor a muerte sobre la nube negra. Traigo la crema del rap underground, aquí suelto caballos de Troya sobre el arte de la guerra. Zum zum bang bang, sobre el arte de la guerra, sobre el arte de la guerra, sobre el arte de la guerra. Aquí suelto caballos de Troya sobre el arte de la guerra. Zum zum bang bang, sobre el arte de la guerra, sobre el arte de la guerra, sobre el arte de la guerra. Traigo la crema del rap underground, rap underground, rap underground, rap underground, rap underground.
Ainoksido sa de parito kamarabak, arito kamarabak, ade bayga tu sa ayya samucho, orel sarme somete de bakın sokulli, ekran bronya sa orba kamronya se, ayma adi valillik vakali, adi mitro valido kim sokne so yomene skri sermoni, odi sikse oli telogar, ay sadu mitro valido kim sokne so yomene se, arfi Arif ye ekran valido kim sokne so yomene se, arfi ye arif yedo feminan amu yedo mirre, ayya samanı se kamir tamir bux, aşne mitalo yolle rosa gele de mutnelo sapo maolik se masay, obrum fitakeri, ore kresu sapa yobutmis, omnete de magnum kim soksam soknare ufisombu, onakmış sana uyuzurte dam jimeş nit nopal, are ufisomu kavurdan kamenuf, ani orin yardım, aru konazı sanem zuta feridam rıçkaşnem de donasa, oynadne hadi targmu, kudegmiş yomara mırtelo dokni, aşne nopalu gertes, Yo, esto fue Selección y el Perro.